saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na nakwatĩ ũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7, twĩamba ũkwĩtya wekeo nũndũ wa kwamba kũselesya na ndatĩka 7. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye, nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya na maũvoo ma kũmakya nĩ kana ndongoi ya ODM Raila Amolo Odinga nĩwatiwa nĩ thayũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ aendee ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe nthĩ ya India wiki ilĩ ĩtina wa kwambĩĩsya ũiiti nthĩ ĩsu. Maovisa ma volisi kuma India measya kana Raila aatiwa nĩ thayũ, kana akwatiwe nĩ mathĩna ma kũveva kavindanĩ kala e na mwĩĩtu wa inyia wake vamwe na ndakĩtalĩ. Raila atiwa nĩ thayũ e na myaka 80, vala akalilikanwa ta ngũmbaũ ya kũkitĩa ũthasyo na ũũmwe wa nthĩ ya Kenya. Ethĩĩtwe ndongoi ya ũlei kwa ĩvinda yĩasa, vala ĩngĩ waĩ Prime Minister kuma mwakanĩ wa 2008 nginya 2013, ungu wa serikali ya mũtũtia Mwai Kibaki. Raila nĩũkitĩte kĩvĩla kya ũpresident mavinda atano, vala mwaka wa 2027 na wa 2022 wethĩiwe aiweta kana ta wang'eiwe kura syake. Ĩndĩ Raila Odinga nĩwatiwa nĩ thayũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Kuma vaa Mũtongoi TV twasya nĩathyũmũe nesa. Mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Makueni, Jades Kalonda, ũla ĩngĩ nĩwe MCA wa ward ya Kĩkũmbũlyũ South kauntinĩ ĩsu ya Makueni, ũla aimeta kĩkw'ũ kya ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga, nĩwamũkatha kwa kĩthito kyake kya kũkwatĩka kana kũkwatĩkana kwa katiba ka imbya kala kavĩtũkĩthĩtw'e mwakanĩ wa 2010, kala kaĩtye silikalĩ sya mũtiũko ila syathengeesye ũthũkũmi vakuvĩ na ene nthĩ. Kalonda nĩwamũkatha o ĩngĩ Odinga kwa kwĩtha anaĩ kĩtuĩ kĩnene vyũ kũlũlũmĩĩlya mũuo va nthĩ ya Kenya, mũno ĩvinda ya ngusanĩsyo sya ũtongoi wa kwĩtha anetĩkĩlaa kwĩkala nthĩ na atongoi angĩ kwĩka ũneenany'a kũmina nduuthĩ ta sya mwaka mũvĩtu sya amũika ma Gen Z, ila waweta syĩthĩwa syalikile nthĩ ya Kenya vandũ vathũku. Raila ethĩĩtwe e nguzo nene mũno vyũ kwa nthĩ ya Kenya kwa myaka mbee wa 50, kuma taosa wĩyathi wa nthĩ yitũ. Nĩwe ũtetheesye nĩ mpaka tĩkakwata mawĩyathi ala angĩ ma kuma 1992, ĩla ya kũ repeal ĩla section ya katiba ya ĩvinda ya Moi ĩla ya one party state, na atũtetheesya pia, ona ĩvinda ya Yashpal Ghai, ĩvinda ya Committee of Experts, pia atesa ũkwata katiba mpya, tĩkĩte pitii mwingĩ mũno through Raila Odinga. Raila ethĩĩtwe e nguzo kwa kĩla mũndũ, kwa andũ ala young nĩmatonya kwĩthĩwa matesĩ, lakini history ĩkyaandĩkwa ya Kenya, Raila ethĩwa e number one katika andũ ala matetheesya nthĩ ĩno. Katiba kala tũũkwata oyu, kala twĩna ko ka 2010, Raila nĩwe ũnatwetee, makwatene na Kibaki, mete katiba kaseo kakwete mpaka devolution ya resources kavika ground. Yu tokavika Kĩkũmbũlyũ South, kĩla village yĩna kĩw'ũ nũndũ wa Raila kũete katiba mpya ketawa ka devolution. Na ũndũ ũsu nũndũ wa kũnenge ĩsyĩtwa ya Raila ndaĩa nene mũno vyũ, vamwe na mũsyĩ wake na ĩthe wake Jaramogi Oginga, nũndũ wa kwĩthĩwa me andũ ala manatethya Kenya ĩno ĩkatw'ĩka nthĩ. Ona wasisya 2024, ĩla nthĩ yesa ũvĩndũka, Raila no watetheeisye o vanini nũndũ keka ndaaĩkala nthĩ, akasũanĩa wĩthwa nthĩ ĩno, kĩla mũndũ asembisye wĩthwa Deputy President Gachagua na Ruto, pia masembisye na nthĩ ĩkoswa nĩ jeshi 2024. Ũndũ ũsu no ũndũ mũseo Raila wa kũtũnga ngoo ĩtina, ona ethĩwa wasya nĩwang'eiwe kura mala maingĩ, na amelya mata asu ma woo, na oosa nthĩ, atetheesya nthĩ. Na nĩkyo kĩtumi tũkwenda kũvoya nthĩ ya Kenya na kũvoya mũsyĩ wa Raila Amolo Odinga, the Enigma, endee na kũũngamya mũsyĩ ũsu. Ngai endee na kũsũvĩa mũsyĩ wa Raila, ona ĩla waovetwe myaka 8 nĩ mũsumbĩ mũthũku wetawa Moi. Raila ndaakw'a ngoo, na spirit ĩsu ya kwĩthĩwa ũte kũkw'a ngoo, spirit ĩsu nĩyo ngwenda kĩla mũndũ wĩthĩwe nĩwa develop ũndũnĩ ũla wake w'onthe, nĩ kana wĩthĩwe nĩwatetheka. Kwoou kyu nĩkyo kĩndũ kĩla kya maana mũno kya kũneena ĩũlũ wa Raila. Syana syake nĩwa sacrifice mũsyĩ wake w'onthe, maisha make monthe, wetha ndekwenjwa na ena mbesa nĩ kana atetheesye nthĩ ĩno. Na ũndũ ũsu nĩ ũndũ mũthũku mũno, na nĩtũũthi mathikonĩ ma Raila kũya Siaya Mbondo. Na ti kũelewa nĩkĩ Raila wendie saa ila tĩkwendaa kũvĩndũa nthĩ na one term, lakini nũndũ yu nĩwendie, nthĩ ĩno no tĩkũnaa one term, nũndũ anatwĩie ti lasima Ruto atw'ĩka president 2027. Kwoou nĩtũũthi ũkũna legacy ĩsu ya Raila, na tiĩkĩa Stephen Kalonzo Musyoka, ũla ũnamũkwatie myaka 20 moko, e running mate wake na ĩngĩ ate running mate. Nĩtũũthi ũkwata moko Stephen Kalonzo Musyoka akaminũkĩlye dream ĩla Raila wosie, nĩ kana wĩthwe nĩtaseũvya nthĩ ĩno. Nakwa nĩthwa nĩ vu, nũndũ nĩthwa nĩ mũndũ wa moko wa Kalonzo na andũ ala masũanĩaa syĩndũ sya Raila, liberation champions in this country, and we are going to turn this country to a better country than it was before. Atongoi kuma Embu vamwe na ene nthĩ nĩmakwatĩanĩa na Kenya kũmeta kĩkw'ũ kya Raila Odinga. Aingĩ maimũweta kwĩtha anaĩ kĩtuĩ kya demokrasia na ĩngĩ kwĩtha anaĩ mũtongoi ũneyumĩtye kwĩkĩĩthya nthĩ yĩna ũũmwe. Ya Raila. Ukikumbuka wakati rais wa zamani Moi alipokuwa amekalia hii Kenya sana, Raila alishikana na Kibaki, wakatengeneza serikali ambayo ilikuwa ni ya umoja na wakaweza kuokoa Kenya na Kenya ikapiga many steps ahead ya development. Pia tumeona kwa serikali ambazo zilifuata ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na pia hii ya Mheshimiwa Ruto, Raila amekuwa a pivotal person katika mambo ya kisiasa na pia kutuliza nchi, kwa sababu wakati mwingi, wakati Kenya imekuwa na furugu ama mvutano ama mambo ambayo ilileta utatawishi, mara nyingi Raila amesimama kama kigogo na tumemuona, na we want to tell the country pole sana. We want to tell the Luo community pole sana. Sio nyinyi mmepoteza, Kenya imepoteza mtu ambaye tulimuenzi sana, na tunasema tu Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Na tungetaka kuuliza wanasiasa wengine, wale ambao wanajiona vigogo wa national, kwa sababu mpaka mahali tupo, ni ngumu kupata mtu wa kiwango cha Raila Odinga ambaye anakubalika na Wakenya wengi, ambaye ana control almost half of the Kenyan population, na mtu ambaye wakati mwingi haongei mambo ya kikabila. Yeye akiongea anaombea issues national. Tungetaka kuuliza wengine wasome, hata wachukue clips zake kutoka zamani, waende wakiangalia jinsi yeye alivyofanya siasa, ili Kenya hii yetu tuishe siasa za ukabila na tuwe sote tunalenga mlengo wa kuunganisha Kenya iwe Kenya moja ambayo ni ya uongozi bora. Kwa njia moja au nyingine, so many people will miss this mzee, na wengine nao watakuwa wakifurahia juu mzee amekufa. Example, mimi huwa kila wakati nasema, hata kama unachukia mtu, ni mzuri uwe kila wakati unakubali ile kazi alikuwa anafanya. Some of those people who used to hate this mzee, saa hii ndio watakuja kujua huyu mzee maana yake ilikuwa na gani katika nchi hii. Jambo la mwisho, ningependa sasa kujua watu hapa kwetu Central watafanya nini? Watatafuta adui gani mwingine? Kwa sababu adui yao mkubwa kisiasa, na hii hata haihitaji mtu aende akafanye ama aende shule akafunzwe ajue. Adui yao mkubwa ya siasa ya Kenya ni Raila Odinga. Sasa amekufa. So, adui yao amekufa. Kitu ya kwanza, ile mimi huwa najua ni kwamba Raila akiingia kwa serikali, wao huwa wanatoka kwa serikali. Raila akitoka kwa serikali na wao huwa wanaingia kwa serikali. Sasa amekufa. Nataka nione Wakikuyu kama watarudi kwa serikali. Juu walikuwa wametoka, juu Raila ameingia. Na ukikumbuka yale maneno ninakwambia ni ya ukweli. Walikataa Uhuru kwa sababu Uhuru aliwaambia wachague Raila. Ndũkathi vaasa, nĩtũũsyokethya twendee na kũnengelya maũvoo makonetye ene nthĩ maimeta na kũũya kĩkw'ũ kya ndongoi ya ODM, Raila Odinga. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 10 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 5 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 6 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 6 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa katano matukũ 7 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka, na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya tũsonga na mbee na maũvoo ma kyeva nĩ kana ene nthĩ kuma Matũngũlũ na Kangundo kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmameta kĩkw'ũ kya ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga, ũla watiwa nĩ thayũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ene nthĩ aa nĩmaweta Raila ta aĩ ngũmbaũ na aĩ na mũũngamo mũlũmu wa kũtetea Akenya, na yu ve na vata wa atongoi kwĩthĩwa na ngelekany'o na kĩthito kya kũũngama na ũmwe na kũthũkũma Akenya vamwe na kũkosoa serikali, mayĩelesya kana yu ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũyova kavyũ kũlĩ savalĩnĩ yake ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027 na kũkosoa serikali ya ũmũnthĩ. Aa nĩ ene nthĩ ma Masakũ. Nĩ nthĩ ya Kenya nĩyakwata ũkũno mũnene ĩla twetha twatiwa nĩ former prime minister, mũtongoi watũeteie maũndũ maseo kwĩsĩla katiba ka 2010, na ethĩĩtwe ayũkitĩa haki sya mwene nthĩ, na nĩtwatiwa na yanya ĩnene tũtesĩ ũla ũkũyĩlinda, nĩkwĩthĩwa we nũkũseũvasya policy ila syelekele mwene nthĩ, na ndekwendaa mwene nthĩ aivinyĩĩwa. Kwa ala ma nyũmba yake na ma mbaĩ yake, twĩmũnenga ũkiakisyo wa mwanya ĩvindanĩ ta yĩĩ, na Kenya yonthe, osai ũkiakisyo, na tũyĩyũmĩĩsya, na tũyasya kana vala wavikya, spirit yake nĩkũendeea na ũtũneeni, nĩ kenda itũ tũkaũngame na vinya, nĩ kenda tũkatetee haki sitũ, nĩ kenda tũkothe twĩ na ũthasyo ũla waĩlĩte vaa Kenya, nĩ kenda maũndũ maitũ makaendee na mbee nesa. Rest in peace, Baba Raila Odinga, pamoja na taifa la Kenya tutaendelea kuomboleza. Ũmũnthĩ kwakya nĩtwakwata ripoti kana Raila, ũla nĩ mũkiti mũnene wa democracy nthĩnĩ wa nthĩ ĩno, kana nĩwamina ũtũtia, na twenda ũtũma pole sitũ kwa mũsyĩ wake na kwa Kenya onthe kwa jumla. Actually, Kenya nĩyasyoka politically nthĩnĩ wa ĩla yĩtawa factory resetting, kana kĩla political camp nĩtonya ũsyoka nthĩnĩ wa drawing board, meke ĩsavu ya siasa sya Kenya, Raila atevo, nĩkwĩthĩwa Raila tũmwĩsĩ na siasa. Influence yake nthĩnĩ wa siasa yĩ mbingĩ mũno, ũkesa ĩthĩa nũkũmarshal numbers beyond Luo Nyanza na across Kenya yonthe. Na ĩndĩ tũimũlilikana, tũlilikana kana anaĩ ũmwe katika aũkitĩi ma kĩvĩla kya AU, na nũnatatie kũwakilisha Kenya. Ũw'o e mũkitĩi wa nthĩ ĩno yitũ ya Kenya, na ndeũgivĩa up on Kenya. Kwoou kĩla ndonya kwasya, ala matiwa mayũkitĩa democracy ya Kenya, mayũkitĩa silikalĩ nzeo ya Kenya, nĩtwĩsĩ maweku ala mekw'o. O na kwĩthĩwa ĩvinda yĩmwe Raila, kana ĩvinda kwa ĩvinda, nũnatataa ĩla wamina ũsindwa nĩ kũkwata silikalĩ kana kũmĩtongoesya. Nũnatataa ũlika silikalĩnĩ, akasaidi nayo nũndũ wa benefit syake, maybe personal, na pia sya community ya Luo Nyanza. Lakini kĩla ngwasya, ala matiwa, akina Kalonzo, akina Gachagua, nĩtũmũsyaĩĩsye mũkitĩe nthĩ ĩno yitũ ya Kenya, mũikatate kũintimidatiwa, mũikatate ũkĩa, na twĩ family ĩtina wenyu ithyĩ ta ana youth, na ta Akenya ala maendee na kwĩana nthĩnĩ wa siasa na maũndũnĩ ma mũthemba ũsu. Kwoou, kwa family ya Raila na kwa supporters syake syonthe Kenya yonthe, na kwa ala onthe maathũkũmana na Raila, ithyĩ nthĩnĩ wa Wiper no tũnathũkũmanaa na Raila kwĩsĩla vala ve Kalonzo Musyoka. Kwoou kwa andũ onthe, nĩtũũtuma rambi rambi na twĩthĩwe na wũmĩĩsyo ĩvindanĩ yĩno, na wĩa ũla mũseo Raila eanambĩĩa ndũkathelele vuvu, nũkũendeea na mbee, nĩkwĩthĩwa twasasya kana kũyĩsaa ĩmbwa vacuum ya leadership wakati wowote. Twĩmwĩa Ngai amwie vandũ vaseo twĩonana nake, nũndũ no kũtũtetheeasya kũkitĩa Kenya yitũ. Namo ene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa mena ũtiwe ĩtina kũũya na kũmeta ndongoi ya ODM Raila Odinga, maiweta mo nĩmakũnĩka vanene nĩkwĩthĩwa kaunti ya Mombasa ĩnaĩ ngome ya kyama kya ODM. Aa nĩ ene nthĩ ma kaunti ya Mombasa. Sasa vijana wajiandae, sababu hakutakuwa kuzuri, hakuna mwenye atakayetuliza siasa ya Kenya. Sasa vijana waangalie sana haya maswala, tutafute kiongozi bora saa hii, sababu huyo ndio kiongozi mwenye tulikuwa naye na ametuacha. Na poleni sana kwa familia yake, na hii hisia ya Wakenya wataichukulia kwa urahisi, lakini ujue kazi ipo. Sioni mwingine mwenye anaweza tuliza hili joto la Kenya la kisiasa. Vijana wako mbioni, kila anayetokeza kutaka uongozi ako na mbio, hawana hekima, yani kwa ufupi, hawana hekima. Sasa mzee wa hekima ametuacha, naona nchi itasambaratika. Alikuwa mtetezi wa Wakenya, na kutoka huo mwaka mpaka saa hii niko kwa 2025. Uchumi ya saa hii na hiyo mwaka wa 2007 ilikuwa tofauti sana. So katika huo mwaka wa 2007, mimi nilikuwa kweli, lakini nilikuwa kwa ile at least kujisikia. Na nikaambiwa eti tunajisikia sababu huyo mzee Raila Oginga Odinga anatupigania sisi kama Wakenya. Sasa saa hii mpaka tumeshindwa kitu la kufanya, watoto kuenda shule ni balaa. Sisi wenyewe kama wazazi, uchumi ndio hiyo imekita mwamba. Tutazidi tukikumbuka huyo mzee. Haswa mimi nitamkumbuka sana mpaka maybe nikiwa mzima, kama Mungu bado ananipenda, nitaipigia wajukuu wangu story kuhusu huyo mzee Raila Oginga Odinga ambaye ametuacha. Tumepokea kifo cha mzee kwa huzuni na tunasema pole kwa familia yao na wale ambao imewaguza sana. Pia kwa jamii ya Wajaluo, kingpin wenyu pia tunasema pole. Mungu anajua sababu zake. Na pia lingine ningependa kusema, kupea Wakenya ni nguvu, wajipe nguvu. Wale watakaoishiwa na nguvu wakati huu pia wapate nguvu, na wale wengine maisha inaendelea. Kile tunachoangalia saa hii ni maisha yetu kuendelea mbele. Baba tunamshukuru kwa muda wote ambaye amekaa na sisi kwa upande wa kisiasa. Ni mtu alikuwa na democrats, na kitu nitamkumbuka mimi kama mwana Kenya ni mchakato wa siasa alikuwa yuko nao, alikuwa ni mtu wa msimamo kwa njia moja na hata nyingine, kwa sababu ni mtu alikuwa anaweza kuweka wazo ambalo linakuwa muhimu kwa wananchi na uhakika wa maendeleo, kuwa ni lazima kitu iwe, hata kama kutakuwa na upinzani, lakini yeye alikuwa yuko mstari wa mbele katika demokrasi ya kisiasa. Kwa hivyo, kitu ninaomba, ninataka serikali venye ameiacha ikiendelea, ningeomba watu wawe na msimamo mmoja na kuelewana, na kusiwe na matatizo yoyote, kwa sababu kwa wakati huu tunaendelekea upande wa kupiga election by next year. Namo ene nthĩ ma kaunti ya Kitui nĩmamũweta ndongoi ya ODM Raila Odinga kwĩtha aũngamie na ĩvĩndĩ ya mongo kwĩkĩa katiba moalyũku ka 2020 nthĩnĩ wa savalĩ yake ya kĩũteti. Kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Manase wa Kasina, kuma Ĩkanga Chatune Ward, Kitui South. Kanasye it's a dark Wednesday, kana nĩ mũthenya wa katatũ usũĩtwe kĩvindu, kwalyũla dark Wednesday, vala twethĩa twasya Right Honorable Raila Odinga this morning. Na kwa w'o ki, Kenya nĩyasya mũtongoi, nĩyasya champion wa democracy, ũla wokitĩe multipartyism in Kenya, na nyie ta young leader in Kenya nĩ twasya mũtongoi ũla tũtonya look forward, mũndũ ũnaĩ na fighting spirit. Ũkĩthĩa he is a go-getter, kana mũndũ ũnaĩ ũneesĩ kĩla ũkwenda in this life na katika political field. Kwoou nũkũno mũnene kwa nthĩ ya Kenya, na twasya Ngai naiye thayũ wa Raila Amolo Odinga vala vaseo wemanthĩie. Makwa nĩtawa Emmanuel Muinde, Kitui County Youth Leader. Nĩna kyeva na kĩmako kingĩ mũno nĩ kwondũ wa ũtiwa nĩ His Excellency former Right Honorable Raila Odinga nũndũ wa kĩkw'ũ kyake. Ĩndĩ we tũkamũlilikana na katiba ka 2010. Ũndũ nĩwe wasukumĩte twakwata katiba ka 2010, twakwata ungatuzi, twakwata devolved government, county governments, nĩ kwondũ wa Raila. Kwoou we nĩtũmũtũngĩa mũvea nũndũ na kũtw'ĩka we nũkwie, we tũkamũlilikana na katiba kĩu watũetee. Kĩla kĩngĩ tũkamũlilikanaa nakyo nĩ kana nĩwatũvundĩsye kana Kenya siasa ti sya mũsimamo. Ethĩwa nĩwaũngama na mũndũ myaka 5 na nĩmwavalũka, waĩle kũsenzya walika silikalĩnĩ nĩ kenda wete andũ maendeeo, wete andũ maku maendeeo. Ndwaĩle kwĩkala ngalĩko ĩmwe, ũkyũma na vachetwe. Nĩwaĩle kwĩkala wĩsenzya siasa, nũndũ siasa, waĩle kũlika siasanĩ ũtethye andũ maku. Ndũlikaa siasanĩ ũtethye ĩvu yaku yĩ yoka. Kĩla kĩngĩ ndonya kũweta ĩũlũ wa Raila nĩ kana Raila nĩ mũtongoi wa kwĩkwatw'a mũno nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya, nũndũ teka tiwe katiba ka 2010 twĩthĩaa twakakwata. So, Raila wĩthũmũa nesa, na andũ ma Kenya ithyĩ nĩtũkwĩĩa mũno, na twĩna kĩmeto kingĩ mũno nthĩnĩ wa mathayũnĩ maitũ. Ĩndĩ nĩtwĩsĩ nesa ki kana Ngai no ũkũkĩlya Raila ũngĩ akwate Kalonzo kw'oko, Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ. Asante. Twĩtaanĩsya na maũvoo ma kũmeta na kũũya na kũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ovisa mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ Simon Mwako Simba nĩwaĩkĩĩthya ene nthĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ungu wa ngavana Wavinya Ndeti nĩyĩkĩĩte kĩthito kũĩkĩĩthya nĩyanenga yanya ya mbee maũndũ ma ũiiti ona kwa andũ ala mena mathĩna ma kĩlĩko. Mwako nĩwakũlya ene nthĩ ala mena andũ ala mena mathĩna ma kĩlĩko maikamavithe na kũmaumĩlasya kũkwata ũiiti ũla waĩlĩte. Aiweta sivitalĩ sya Masakũ syĩna ndakĩtalĩ sya kũtetheesya andũ aa. Florence Maina, mũnene wa kĩmanyĩsyo kya KMTC Mathare, easya kana kĩmanyĩsyo kĩĩ kĩna kosi sya kũvundĩsya ũndũ wa kũiita na kwĩkalany'a na andũ asu. Kaunti ya Machakos kupitia kwa gavana wetu Wavinya Ndeti, tumejitolea kuhudumia watu wote wa Machakos. Na hawa watu wenye akili punguani si exception. Wao pia wanastahili kupata huduma kutoka kwa serikali yetu ya kaunti kama watu wale wengine wote. Na tumewaambia watu wetu ya kwamba tusiwadharau watu ambao tunawaita wako na akili punguani, kwa sababu hii ni hali ambayo inaweza kutibiwa na mtu akapona na kufanya na kuwa wa faida katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Kwa hivyo hiyo ni hakikisho nimeambia watu wa hapa ya kwamba gavana wetu amehakikisha kwamba mahospitali yetu iko na wataalamu wa kuhudumia hawa watu. Himizo langu ni kwa watu wetu, especially CHPs, wanapoingia manyumbani huko vijijini, waelimishe watu wetu, wasifiche watu hawa manyumbani, wawatokeleze mahospitalini, na bila shaka watapata huduma ambayo inastahili. In KMTC Mathari, we are a center of excellence in training mental health workforce. We are partnering with the county government of Machakos in providing the training for their healthcare workers in the areas of mental health. We have graduated many of them who are coming to provide services in Machakos County. We thank Machakos County for releasing the healthcare workers to undertake the programs that are related to mental health, especially for nurses, clinical officers, and we continue to appeal that more to be released to come and train so that they come back and give services on mental health to the people. Mimi ni mmoja wa wale ambao wamegonjeka ugonjwa wa akili kwa miaka around 20 years hivi. Kutoka 2000 ndio niligonjeka hii ugonjwa. Ilitokana na shida ya mama yangu na baba yangu kukosana, nikashikwa na mafikira, nikafikia wakati nikaanza kufanya mambo ambayo hayangekuwa ya kiubinadamu. Nilipeleka hospitali ya Mathare, wakati nilifika pale, nilikaa pale for 10 years. Baada nilifika pale, daktari mwenye nilikuwa namweleza shida, alieleza shida yangu na pia mimi kumweleza shida yangu. Alisema mimi ni mgonjwa, napaswa kulazwa pale. Nikakaa pale for 10 years. Koti wa ĩũlũ wa Milimani nĩwaumya ũkany'o kwa esilĩlwa atano ĩkoaninĩ ya wang'ang'ania wa mĩũnda ya Matuu Wendano mavetange kĩvũthya syĩkalonĩ sya koti. Mũsili wa makoani Mwandu Caroline Mugo nĩwaweta kwĩthukĩĩw'a kwa ĩkoani yĩĩ kũvikĩa oyu kwekuusya mũno kumana na amwe ma esilĩlwa ĩkoaninĩ yĩĩ kwĩthĩwa matethĩĩtwe maivika syĩkalonĩ kauta mbĩtu sya kwĩthukĩĩw'a kwa ĩkoani yĩĩ. Nĩwaumya mwamũlo esilĩlwa elĩ ĩkoaninĩ yĩĩ, Onesmus Moisio na Christopher Moindi, manengane mbee wa koti maũvoo ma vata ma mĩtũkĩ ĩũlũ wa ũima woo wa mwĩĩ, ĩtina wa kũtavya koti nĩmawaie na masitĩĩwa mũno. Ĩkoani yĩĩ ĩkambĩĩa kwĩthukĩĩw'a mwei wa mbee matukũ 29 mwaka twathi. Harrison? Christopher. So we are missing Onesmus and Christopher. Kwa hivyo hii ni barua ya Christopher. Na Onesmus ako wapi? Onesmus, the letter is on file, Your Honor. What was furnished during the last time are the documents we had requested for the earlier mention. You understand? We need to have current documents showing his status as at now, not as at May 2025. Very well, the adjournment is granted to the defense. We'll have the hearing proceed on the 29th of January 2026. We can have the current documents for accused number 2 availed on that date. President William Ruto nĩweekĩa saii kũtw'ĩka mĩao mĩtalatala nyanya ya mbunge ĩlĩ ĩkonetye maũndũ ma itheka, ũmwe wa maũndũ ma ũsũvĩo wa nyamũ sya ithekanĩ, na ũmwe wa kũsiĩĩa mĩtũmĩĩle mĩthũku ya mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye. Mĩtalatala ĩngĩ ĩna nĩ kũkũnĩa ũthũkũmi wa mũvĩa wa kũũngamĩa maũndũ ma volisi, NPSC, ndĩvi sya ũkui wa ndeke na ũla wa kũthoosya mĩvĩa mĩna kana specific ya silikalĩ kwa andũ mbene. Privatization Bill 2025. President Ruto nĩwaweta mĩao ĩĩ yĩtetheesya vanene kũete aki, wĩananu, wĩthĩanu ũthũkũminĩ wa silikalĩ kwa ene nthĩ onthe. We. Submitted following Parliament's consideration and assimilation of Your Excellency's recommendation on the bill earlier submitted, pursuant to Article 115(1)(b) of the Constitution. The bill seeks to amend the National Land Commission Act by repealing Section 15 pursuant to Article 67(2)(e) of the Constitution, which mandates the Commission to initiate, receive, admit, and investigate any historical land injustices, complaint, and recommend an appropriate redress. Your Excellency, the second bill awaiting your presidential assent is the Land Amendment Bill, National Assembly Bill number 40 of 2022. The primary objective of this bill is to amend Section 12 of the Principal Act and provide the requisite procedure to be followed by the registrar for registration of public land allocated to a public body or institution by the Commission. The objective of this bill is to amend Section 18 of the Wildlife Conservation and Management Act and putting in place the mechanism for constituting a community wildlife conservation and compensation committee looking into claims relating to injury, death, or any form of loss or damage occasioned by marine wildlife species, namely the shark, stonefish, whale, and stingray, as specified under Part A of the third schedule of the Act. Your Excellency, the next bill is the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Bill, National Assembly Bill number 41 of 2024. The bill seeks to provide a regulatory framework combating unlawful activities, inappropriate sexual content of minors, terrorism or religious extremism, and cultism, amongst other forms of cybercrimes, thereby advancing the gains made by the Computer Misuse and Cybercrime Amendment Act. Your Excellency, the fifth bill is the National Police Service Commission Amendment Bill, National Assembly Bill number 23 of 2024. The objective of the National Police Service Commission Amendment Act is to provide police officers with mental health and wellness resources, including counseling, and in every county, establish well-equipped centers in offices, camps, training colleges. Vau nĩvo tũvika mũthya wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7, na yu ĩmwe kwa ĩmwe nginya State House twĩw'e ũneeni wake President William Ruto, ũla wendee kũneenany'a na ene nthĩ ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya ndongoi ya ODM, Raila Odinga. Africa and the world mourn the passing on of a giant of democracy, a fearless freedom fighter, and a tireless warrior of good governance. Raila Amolo Odinga's name will forever be etched in the story of our republic, a story of struggle, sacrifice, courage, rule of law, hope, and of our pursuit for excellence. For decades, Raila dedicated his life to the pursuit of justice, equity, and freedom. He endured detention and persecution so that this nation might know and enjoy democracy. He championed reforms that gave birth to the rights and freedoms we hold dear today. His voice spoke for the oppressed. His conviction inspired generations, and his vision shaped the course of our history. Raila Amolo Odinga is truly a once-in-a-generation leader, a man whose ideals transcended politics and whose legacy will shape the destiny of Kenya for generations to come. A giant who towered for decades over our democratic landscape. He was a colossus of Kenya's modern politics, an indomitable warrior in our struggle for freedom and prosperity, and a statesman of boundless selflessness. In his passing, we have lost a patriot of uncommon courage, a Pan-Africanist, a unifier who sought peace and unity above power and self-gain, an unceasing servant of the people who gave his all to the promise of a better Kenya. On behalf of a grateful nation, I extend my deepest condolences to Mama Ida, his children, Rosemary, Raila Jr., and Winnie, the entire Odinga family, led by my brother Oburu Oginga, to the leadership and members of Orange Democratic Movement, and to all Kenyans who share in this immense and immeasurable loss. In honor of the Right Honorable Raila Amolo Odinga's extraordinary contribution to our nation, I have declared a 7-day period of national mourning, during which the national flag shall fly at half-mast across the Republic of Kenya and in all our missions abroad. As a mark of respect, I have postponed all my public engagements for the coming days, and I ask all other public servants and leaders to do the same so that we can join the nation in this period of mourning and deep reflection. Our former Prime Minister, Raila Amolo Odinga, shall be accorded a state funeral with all attendant honors. In consultation with the family, a committee to be co-chaired by the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, and the Siaya Senator Oburu Odinga has been set up to coordinate the funeral arrangements. At the same time, the Government of India, at the request of the Government of Kenya, has offered to facilitate the repatriation of the remains of our former Prime Minister. Consequently, a delegation comprising government officials and family members, led by Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, is leaving immediately for India to facilitate proper organization in the repatriation of the remains of our brother, the Honorable Raila Odinga. Other members of the delegation are Cabinet Secretaries Kipchumba Murkomen, Hassan Joho, and other ministers, National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, Minority Leader Junet Mohammed, and other members of the Odinga family, Jaoko Oburu Odinga, Kevin Obio Oginga, and others. And Ida. And Mama Ida herself, the family has finally decided that she will join those who will be going to recover the remains of the Honorable Raila Odinga. Fellow patriots, we have lost a beacon of courage, a tower of principle, and a father of our democracy. Let us come together, as he always urged us to do, not as rivals, but as brothers and sisters bound by a shared destiny. As we mourn, I call on all Kenyans to reflect on his towering legacy and the lessons impacted by Right Honorable Raila Odinga's life, work, ideas, and example. In a political career spanning decades, Raila Amolo Odinga offered a compelling model of principled politics. And at a critical moment in our nation's journey, he always put Kenya first before individual or personal interest. May his soul rest in eternal peace. May God comfort his family. May God bless Kenya. I thank you. Leave it there for now. Ĩno